Ko e fika 11 ʻi he efiafi ni, ko Miss Billfish, Miss Tangiʻatonga Lātū. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā mo e kiʻi finemotuʻa tuʻa ni ke fai ha lavelave nounou fekauʻaki mo hoku teunga matātahi, ʻaki ʻa e lea ʻoku mahino pea mo moʻoni foki. Ko hoku hingoa ko Tangiʻatonga Lātū, pea ko ʻeku lele mai mei Halaleva. Ko hoku taʻu 18 eni, pea ʻoku ou fiefia ke u fakafofongaʻi atu ʻa e feituʻu talitaliʻanga kakai lelei taha ʻi hotau kiʻi fonua ni, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko Pilaika, pe ko Billfish Bar and Restaurant. Ko hoku teunga naʻe ʻikai ha meʻa ʻe faingataʻa ki ai. Ko e tupenu naʻe kumi pē ia mei māketi Talamahu, naʻa ku fili e lanu kulokula ke uloulo hoku foʻi kili melomelo. Pea ʻoku hā he tupenu ʻa e sila ʻo Tonga, he ʻoku ou laukau ʻaki hoku Tonga. Ko hono haʻi hoku sarong naʻe fai pē ia ʻe heʻeku faʻē mei Pilaika, he ko hono talēniti foki ʻi he malaʻe ʻo e fashion. Ko ʻene founga haʻi feʻunga mo e fakamokomoko ʻi he matātahi, kae kei tauhi pē ʻa e moumalu ʻa e fefine Tonga. Ko e taha foki hoku talēniti ʻa e catwalk modeling, ko ia ai ʻoku ou kole ke u ngata hē, kae tuku ke u mōtoloʻi atu hoku teunga matātahi. Mālō ʻaupito mo e ʻofa lahi atu ia, pea mei he Miss Billfish, Tangiʻatonga Lātū. Kātaki ke mou toe pasipasi mai Miss Billfish, Tangiʻatonga Lātū. Hoko mai, ko e Miss Billfish. Kātaki ke mou pasipasi mai Miss Billfish, Miss Tangiʻatonga Lātū. Ko e teunga Island Creation ʻo e Miss Billfish 2015, naʻe ngaohi ia mei he lau mo e muka ʻo e niu, ʻa ia ne tutuʻu mai ia mei he ʻulu niu ʻi he toumui ʻo e Billfish Bar. Ne haka ia ʻe heʻene fāfā e tangata mei he vai māhanga mo e vai kotokomea, pea tauaki ia ʻi he fanga ko Māmeisini. Ne toki fatu pea lālanga ia ʻe heʻene fanga faʻē mei Kolofoʻou, pea toki teuteuʻi mo tui ki ai ʻa e kafa pulu ne ʻomi mei he Hikutamole, pea mo e fotulona ne tufi mai mei he vao Nukunuka. Naʻe filifili ia ʻo tataʻo, pea tauaki ʻi he lalo pua ko Fanongo Talanoa, pea toki fafolau mai ki Tongaʻeiki ke ngaohi ʻaki hono teunga ʻi he efiafi ni. Ko hono teunga kuo ne fāʻute ʻa e kuohili, lolotonga pea mo e kahaʻu, ko ha fakataipe ʻo ha teunga feʻunga ki ha kuini ʻo Tonga. ʻI hono konga ki ʻolunga, ʻoku ne fakafofongaʻi mai ʻa e lolotonga ni mo e kahaʻu ʻi he ākenga mo e sīpinga ʻo e vala fakaonopooni. Hono konga leva ki lalo, ʻoku ne fakafofongaʻi mai ʻa e kuohili, ʻa e fiemaʻu ke tau kei pukepuke ʻa e molumalu ʻo e fefine Tonga ke lufilufiʻi honau sino. ʻI hono konga loto, ʻoku ne fakafofongaʻi mai ʻa e kiekie, ʻa ia ko hono haʻi ia ʻo e fonua ki hono konga loto, ke fakamahino ko e fefine Tonga ia. Ko hono vesa, kahoa, hau, afei, mo ʻene kato, ne ngaohi kotoa pē ia mei he fotulona, mo e kafa pulu, mo e mukaʻi niu. ʻI hono ʻulu ʻoku ʻi ai ha kalauni ngaohi ʻaki pē ʻa e mukaʻi niu, mo e kafa, mo e fotulona, ke polepole ai pē he hilifaki kalauni hotau hau ne toki fakahoko. ʻOku fiefia ʻa e Miss Billfish 2015 ke ne laukau ʻaki fakaʻosi hono Tonga ʻi he pō ni. Kimuʻa ia pea ne fekalei atu ki he kau feʻauhi Miss Earth 2015 ʻi ʻAokalani Nuʻusila, fakaʻosinga e māhina ni. ʻIo, Miss Billfish 2015, Tangiʻatonga Lātū. Kātaki mou toe pasipasi fakaʻosi mai, Miss Billfish 2015, Tangiʻatonga Lātū.